Wel, dyma ni te ail ddosbarth y Bustach sydd wedi cael ei cenhedlu gan Darw Lim yn dod i'w therfyn. Mae Chris Stubbs y beirniad wedi bod yn brysur iawn yn gwneud un o diadau yn y dosbarth yma, achos mae wedi bod yn dipyn o ddosbarth, lot yn y grŵp yma elliw, a Deiniol yn gwmni fi o hyd, ac elliw mae wedi bod yn cael tipyn o ben tos a tipyn o hwysad fan hyn nawr, yn do? Ne, oedd y tri cyntaf dwi'n meddwl yn gyr penny, ond mae di wneud dewis o'n e-mail bod y Bustach mae di reid yn gyntaf ar y funud yn heddi, mae gynnu fo hyd, lled a chwarter ôl arbennig, a mae'r ail yn debyg iawn iddo fo yn cario'r un hyd a lled, a wedyn drydydd mae tec hen law ac dal eto Bustach da, so dwi'n meddwl bod wedi mynd efo'r tryma be di deipo. Ynddi, ti'n iawn, mae'r Bustach sydd ag yn y safle cyntaf yn o bryd yn 6.8 kilo. Dyn nhw'n tipyn o bwysau? Ynddi, mae'n cario'r pwysau ar erchog o dda. Mae'n Bustach, mae'n stylish, chwarter ôl yn cario yn isal o'n ôl, mae'n glamp o Bustach. Oes yna newid yn mynd i fod yn y drefn? Beth sy'n digwydd yma nawr? Dwi'n meddwl na deud i'r resyma mae o, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod wedi gwneud i benderfyniad, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod yna lot i wahaniaethu rhwng y tri yma. Wy'n trial dyfalu be mae'n weid, ond dwi'n meddwl mai dyna mae wrth i fe mae'n gweud, does na'm lot rhwngddo chi boes. Ond mae rhai fi weid, mae'r Bustach yma sydd o beth i ni'n credu wedi ennill, mae yn glamp o oed, ond drach ar ysgwydd na Deiniol. O, mae'n glamp o Bustach ac yn hôn bred hefyd, mae hynna'n glod mawr yn nhw fatha... Dyna hi, wedi mynd â hi. Tog am eich adeg nhw tro cyntaf nhw ddangos. Sioe dda fydden nhw yma eto blwyddyn nesaf, swn i'n feddwl, ac ella ddod nhw i'r ha hefyd, gobeithio. Gobeithio, wir, hwnnw ti'n abod yn dda iawn ynddi. Yn dod o Swydd Efrog, felly llong gyfarchiadau mowr iawn. I Wilkinson a Marwood o Ogledd Swydd Efrog. Wedi cipio ail ddosbarth y Bustach. A'r argoledig mae hwn yn 1.5 yn dweud. A mae'n Bustach showy sy'n tynnu llygad chi syth, a mae'n Bustach arbennig. Mae hwn yn mynd i fod yn berig iawn, y mewncampwriaeth o Bustach sy'n ni'n gweud. O, swn i'n dweud, mae'n cario hyn y dda, mae o'n... O, i fi, mae o'n... Dos am ffôl ti'r Bustach i fi. Nag oes, mi'n cytuno, dos am lot o fei ar hwn, nag oes Na, dim o gwbl. Wel, mae yna un dosbarth dal i ddod yn y categori yma, sef Bustach wedi cael ei cenhedlu gan Darw Lim. Felly, Deiniol, diolch i ti am dy gwmni. Aros da fi os wneud i, achos elli wy'n gwybod rhaid i ti heidio nôl i'r sied gwartheg i baratoi at fwy o gystadlu. O, yndi, mwy o gystadlu. Diolch i ti am dy gwmni, a pob lwc i ti. Diolch yn fawr iawn am gael fi. Diolch yn fawr iawn.